Saluton, mi estas Babelismoi, kaj hodiaŭ mi ludas al jen alia ludo, kiu nomiĝas A Healer Only Lives Twice, kaj tio signifas resanigulo nur vivas dufoje. Kaj mi ankoraŭ tute ne ludis ĉi tiun ludon, do mi ne scias kion atendi, kaj mi simple komencos ludi. Okej, ŝajne estas japanaj vortoj tie. Randa... okay, hazarde io... okay, mi ne suffice bone comprenas la japanan bedaurinde, do mi simple electos main, cefe. Mi bedauras che mi ne povas traduci cition por vi. Zeben... Do, ili parolas, do tio estas la cavaliro, kai jen mi credas, la resanigulo. Mas... Ok, mi ne povas traduki, pardonon. Yosh, Iko, ok, jen, bone, ni iru. Amana tion mi povis kompreni. Iki... Ja, ok, ĉesu iru, ĉesu iri. Kai io do jen venas kelkaj monstroj kaj ŝajnas ke ni devas batali kaj mi kaŝiĝis malantaŭ la kavaliro ĉar mi estas malforta resanigulo kaj okej ove ili jam atakas kion mi povas fari okej do mi povas klaki la korpopartojn ojru por resanigi tiun parton de la corpo de la cavaliero kaj ŝajne okej ŝajne estas ni ĉiuj havos vicojn do mi ne zorgu pri mia rapideco eble hoiru tageto celo. Okay, mi ne povas kompreni la tuton. Sed ŝajne mi povas vidi kion ili volas ataki. Sed mi ne scias kial, se mi ne plu povas resanigi. Eble mi devas fari ion el ĉi tio. Do, mi provos ion hazarde. Kaj ĝi donos plian skiru... esperto aŭ... Okej, nun mi ja povas resanigi multe. Jen miaj sorĉpoentoj eble. Do ne temas pri vicoj, mi simple daŭre iras. Okej, do... Kio estas tio? Fojoj... Faru... Jes, no... Mi ne provu komprenu tion, ĉar mi simple ne povos. Okej, mi povas havi pli da spertpoentojn, aŭ eble pli altan nivelon, verŝajne. Oh! Jen kiom da spertpoentojn mi akiras, mi kredas. Sed se mi klakas tion, mi povas resanigi. Oh, almenaŭ antaŭe mi povis. Se mi ne povas resanigi tiun parton de la korpo, de mia... cavaliera amico. Oh, mi bisogna spiegare source point. Herus po shon. Oh, resanic botello. Ok. Chutio help us. Ve. Nene. Mi ne comprenas kiel... Oh! Oh, okej! Do, okej. Ŝajne mi prenis tiujn botelojn. Kaj nun mi denove havas... sorĉpoentojn por tiu botelo. Sed kiel mi ne povas resanigi tiun?
Ok. Do mi ŝajne ne plu havas ion ajn, fakte. Eble mi povas aĉeti ĉi tie per ĉi tiuj aferoj, kiuj mi ŝajne ne plu havas. Ah, mi denove resanigu. Mi credas ke la kavaliro aŭtomate atakas, sed li jam mortigis ĉi tiujn du. Ho ne, ankaŭ li atakas la monstrojn ne tuj antaŭ li, do tio bonas. Ok, do eble tio estas la atak for povo de la kavaliro kaj la defendo de li. Kaj eble tio estas la lia kapablo trafi la malamikojn, kaj tio estas la damaĝo kion li faras. Mi ne scias, sed tio povas esti. Do mi povas havi eĉ pli da sperpoentojn. Oh, tio ankaŭ tio kostas sorĉpoentojn. Ok, mi ankoraŭ ne scias kiel helpi ĉi tion. Do eble pro tio ke tiuj nun... Oh, ok, do la atak povo mal subiĝas pro tio ke la maldekstra mano estis tro ofte trafita. Kiam mi ne devas resanigi, mi simple plialtigu miajn spertpoentojn. Kaj nun mi sufiĉe rapide regajnas miajn sorĉpoentojn. Mi ne certas kial, sed ja okazas. Kaj mi klakos aliajn aferojn hazarde. Mi ne scias. Kaj nun ne plu. Ĉu vi diras? Nun miaj sorĉpoentoj tute ne rapide re... Oh, kaj tio okazas. Kokomadeka. Ok, ĝis ĉi tie. Ĝis nun. Do ŝajne mi ne estis sufiĉe rapide. Eble tio estas pro tio ke la unu el la manoj jam detruitis, kaj pro tio la kavaliro ne sufiĉe rapide povis venki la monstrojn. Mi ne certas. Ok, nu ni provu denove kaj provu eltrovi kiel funkcias fakte ĉi tiu ludo. Ok, do nun mi sonĝas pri tio kio okazas, kaj fakte ĉio estis nur sonĝo. Kion estas? Kio estas ĉi tio? Ve. Mana costo. Ok, do la costo de sorĉpoentoj por io. Mi povas... Oh, ok. Do mi gajnas poentojn verŝajne pro mia antaŭa ludado, kaj se mi havas sufiĉe, mi povas plibonigi kelkajn aferojn por postaj ludadoj. Sed mi ankoraŭ ne havas sufiĉe, do mi simple faru la saman denove, ĉar mi volas sukcesi almenaŭ je la unua batalo. Seven? Ne Zubin? Ok. Parolado. Kaj ni iru denove. Oh, skipu. Per mia... Mi povas... Ne spekti tion per mia dekstra butono. Do jen. Mi ĉifoje certigu ke ve neniu parto de la korpo estas ŝajne tiu estos plejparte atakata. Jes. Ok, do mi povas... Do tio helpas min. Sed... Ho! Oh, kio estas ĉi tio? Oh, tiuj estas maŝlositaj. Mi devas havi tiun, certe. Kaj kio estas tio? Ho? Oh? Io okazis. Ĉi tio amuzas, fakte.
Do mi volas... Yes, mana potion. Do, havi pli da sorpointo en per tio. Kiam mi bezonas ilin. Okay. Mi nur faru tion se mi havas sufiĉe da... se mi estas plena je sorpointoj. Ĉar mi volas ĉiam havi sufiĉe da sorpointoj por resanigi. Oh, tiam venas pli kaj pli da monstroj ŝajne. Do eble mi ne povas venki batalon, mi simple povas iri kiel eble plej for. Oh, ups. Estis preskaŭ plena, mi supozas. Ĉu mi povas aĉeti alian aferon? Eble mi nur havas unu plumon. Ĉu plumon? Oh, do... Io pri rapidezzo... Mi ne comprenas... Ups... Oh! Se mi placas tion, eble mi resanigas tion, au io tion? Mi ne stias, kai nun mi denove ne plu rapide rehavas source pointoin. Do eble mi faris eraron iel. Tio devas esti io. Ok. Oh ne, tio simple signifas ke mi resanigas tion kio estas jam indikita per la flava kvadrato. Ĉu mi povas eltrovi kio faras ĉi tion? Kaj do ruĝa ŝtono. Ĉu tio ankoraŭ en ordo? Oh, mi credas che mi... Ok, do mi gainis pli alta nivelon, kai mi pli fortigis ci tion. Kai shane, mi credas che tio esas mia cefa resanigado, do tio bonas. Do, la ruggia stono... fari ion... Kai io casa. Ok, mi ne... tio ne helpas mi. Kion signifas tio? Okay. La mallumo venis de nove, sed ci ancora foriris. Mi ne scias kia. No jen, mia cavaliro amico jus mortigis du monstroin samtempe. Kai la sano de la corpo partoe ancao plibonigas automate, shane? Ok, do... Mi ne scias ĉu ĉi tiu botelo resanigas min, aŭ la... Ĉu tio estas io pri mi? Oh, jen kiom da sorpointoj mi havas ĉiu sekunde. Do estas diversaj indikiloj pri informoj, sed mi ne bone komprenas la plimulton. Ok. Kaj nun denove estas nur unu elcent po unu elcento ĉiu sekunde. O tio estas pri la pri la vivpointoj, fakte, ne pri la miaj propraj sorĉpointoj. Kaj kio estas tio? Nun la koloro estas pli ruĝa, eble tio estas malbona afero. Kial vi ne atakas, kavaliro? Oh, jen. Oh, ĝi atakas tie, eble. Ĉu mi povas ŝanĝi tion iel? Ok, do mi uzis la ruĝan ŝtonon. Oh, kaj pli fortigis la atakon. Oh, ve! Dere, mi pensas, ke tio estis. Do, eliru? Mi ne certas, se mi pensas, ke li iris tion. Ok, do la ruĝa ŝtono helpis. Do, ja estis la unua batalo antaŭe. Kaj nun estas dua. Ok, se mi ne komprenas, kio estas tio. Ĉu tio estas
tempo in de kilo kaj ĉu poste ni malvenkas kaj kion mi povas fari kontra tio. Okay, do ni gajnis novan alia resanik botelon eble pli fortan. Ĉu mi povas nun aĉeti alian aferojn? Ne, ankoraŭ ne. Mi ja povas fari ĉi tion ĉiel io mi simple aĉetu. Do jen. Ne, unua mi resanigu. Ne, mi ne komprenas. Mi denove uzos ĝin en... kiam estas... kiam mi preskaŭ mortos. Verŝajne la kavaliro daŭre atakas ĉi tien, do mi vere devas trovi manieron por... movi tiun cirklon. Kaj nun... Okej, mi ankaŭ la mallumo revenis kaj denove foriris. Ups. No, do tio estis eraro. Sed mi ancora havas botelon por mia sorĉpointo. Do... kial... ĝi atakas la stelon? Kio estas la stelo? No, io okazis, sed mi ne scias kio. Kio? Okej... kial mi povas ataki? Okej... Oh, ŝajne mi uzis tiun botelon. Iel. Eble mi tro malbone komprenas ĉi tiun ludon por ludi ĝin. Mi tro malbone komprenas la japanan, fakte. Mi preskaŭ havas novan nivelon. Kiam tio okazas, mi elektos alian aferon ol ĉi tiu. Do eble... eble tio estas io pri atakado de mia kavalira amiko. No? Kion mi ĵus faris? Okej, eble mi fortigis lin, sed li ankoraŭ atakas la malĝustan lokon, do tio ne helpas. Kaj nun venas la... do mi provas alian aferon? Ne, okej. Okej. Do... eble mi ludu ĉi tiun ludon iomete sole, kaj se mi iam malkovras kiel ludi ĝin, fakte, mi eble faros alian registradon pri ĝi, sed nun ne vere helpas, ĉar mi komprenas nenion. Sed mi nun ja havas pli da poentoj, do venon, mi povas plibonigi ion, verŝajne. Okej, bone, nu, mi esperas, ke malgraŭ mia malkompreno de ĉio, vi ĝojis ĉi tiun filmeton. Dankon, kiel ĉiam, dankon por prospekti, kaj ĝis la venonta fojo, espereble.